Por acá tenemos el donde la vamos a hacer, que anteriormente ya hicimos una fogata acá. Tenemos, bueno, la leña que vamos a utilizar y por aquel sector un poco más gruesa, ¿no? Para hacer la fogata y que esté mucho tiempo y dure mucho prendida. Ok, por acá tenemos a nuestra perrita que seguramente nos va a estar molestando en el video. Miren cómo come madera. Bueno, cosas que pasan. Ya habrá tiempo para enseñar. Vamos a hacer la fogata justo en este preciso lugar, como ya les había mostrado antes, y vamos a usar de leña ese bonito perro. Que venimos por acá, por favor, camarógrafo. Vamos a empezar a acomodar toda la leña. Así que, por favor, cámara rápida. Amigos, se está comiendo el tronco. Así, lo había agarrado y se lo había llevado. Ok, bueno, ya terminamos de armar. No se vio nada porque la cámara rápida resulta que era muy rápida. Pero bueno, cosas que pasan. Y ahí tenemos un poco de cartón para, bueno, quemar y hacer que prenda. Yo creo que ahí de cartón está bien, ¿no? Sí. Voy a buscar un encendedor porque no tengo. Voy a agarrar el cable. Cámara, el cable. Está medio mucho trucho esto, pero bueno. Hacemos lo que podemos con lo que tenemos. ¡Ay! El viento. ¡No! ¡Kira! ¡No! ¡No! Ok, ya resolvimos los problemas del perro. Vamos a ver para prender esto. Ahí prende un poquito. Y ahora hay que esperar a que eso, o sea, ese fueguito de ahí, invada todo eso de ahí. Creo que es peligroso tener el encendedor en la mano mientras tapo el fuego, ¿no? Sí. Cámara. Yo te salvaré, fueguito. Toda la leña que está acá, nosotros no cortamos nada. Es leña que nos fuimos encontrando tirada. No cortamos nada. Viva los árboles. Ahora sí, seguimos con la fogata. Discúlpenme, lo tenía que hacer. No, Tony. Ya cagamos. Ah, por cierto, niños, esto háganlo con la supervisión de un adulto, si no se me van a quemar. Y ahora solo queda dar vuelta a la salchicha. Adiós. Ah, y por cierto, por favor, suscríbanse y denle like, que nos van a ayudar mucho. Y por cierto, cámara, Activa la campanita.